Helo pawb, fi, Mared Williams, ydy'r Gawres Cymraeg heddiw yma, a dwi'n edrych ymlaen i ateb cwestiynau seren a sbarc, felly ffwrdd ni. Oeddet ti'n hoffi perfformio pan yn blentyn? Oeddwn, roeddwn ni yn mwynhau perfformio pan yn blentyn. Roeddwn ni'n mwynhau canu, a chwarae gitar, chwarae'r piano, a gwrando ar gerddoriaeth yn y car. Ble rwy ti'n gweithio nawr? Dwi'n gweithio fel actor a canwr, a dwi hefyd yn mwynhau ysgrifennu caneuon fy hun. Ydy siarad Cymraeg wedi dy helpu di? Mae siarad Cymraeg wedi helpu fi lot, achos dwi wedi cael profiadau fel perfformio, recordio, sgwennu caneuon fi, a hefyd dwi wedi cael y cyfle i fod mewn sioe gerdd Cymraeg a wedi chwarae prif ran yn y sioe a wedi perfformio o flaen cynulleidfaoedd mawr mewn theatre o gwmpas Cymru. Dwi hefyd wedi cael y cyfle i fod mewn band ar y sîn cerddoriaeth Cymraeg. Wyt ti wedi cystadlu mewn eisteddfodau? Do, dwi wedi cystadlu mewn eisteddfodau ers o'n i'n ifanc iawn. Roeddwn i'n mwynhau perfformio yn eisteddfod yr ysgol gynradd oedd gennym ni, hefyd eisteddfod yr urdd ac yr eisteddfod genedlaethol, a roeddwn i'n mwynhau gwneud perfformiadau mewn grŵp fel yr Alaw Werin a hefyd yr Unawd Sioe Gerdd. Cofiwch gwblhau ein her Cymraeg campus? Dweda wrthyn nhw beth yw'r her, Mared. Yn gyntaf, dwi'n mynd i herio chi i gynnal eisteddfod talentau ar ddiwedd eich dydd ysgol yn y Gymraeg. Gewch chi ganu, sgrifennu can, deud joc, adrodd neu dangos unrhyw dalent arall. Athrawon, cofiwch dynnu lluniau a'i postio ar gyfryngau cymdeithasol eich ysgol gyda'r hashnod Cewri Cymru mwyn cael cyfle i ennill bag o nwyddau e-sgol. Pob lwc!